Hello guys, jatno nadi berkaham. Ang tabung nong no punong nai. Sunglio thangmani. Narong nai tongdi soya karoi. Ang tabuk tang mo khanya nai. Narong nong nai tabuk ang narong no sumli punong nai. Besek nai thak comment khai sadi. Kebo guri narong musung tong kai ano contact khai dita. Tai ani channel no subscriber khai ang khai di. Like rok dina nita pokdi. Soya kare nai tongdi. Boka sumli. Muzi tichoro bebag no sinahla jaga ro kaklai thame kya asuk jaga kam tongmani. Hello guys, Kebo sumlio phaina muchungkha ano contact khidi comment khidi contact number bori nai tangkhai paisuk berai nai phabai ta sini yang ni mane sin nago bahai mo pura jotto sini jaga tongmana kinaro kaklai thame kya tui hai ika borok yabo amro pura kaklai thame kya tui hai taklayo belai wati bangjak tui kotor haiman bagai jaga nostong thame kya dukhuni kok oro khe arok sutongo no hanaila obufang guna rogo tongnai kebo arok rong namu chungkhe phaidi contact khadi comment khadi kuthung masar kuthuk nahari thungmani mokhe bufang rok wakjak pura mo hasing samang hanadi pura mo kheto tongon pura kaklai thame kya bo nahadi noro picnic dok phainaga phaimano no warok sip aro yang mo nasing naidi odek mai rok borjak mokho tola sumli tola ang tak sumlik ti ongkhnai ha bisingni sumli tui bisingni ha nukjak tongna henai musung naithok rok musung tongkai ano sardi te ano comment khadi ano contact number yang ni views rok busuk naithok nai biji mo hai tui rok guri nam sungkha leng jaga ngo himani pokuk saya hi na bufang tam hain to ang tabo yang tin kasasane laman hoya da yang tin kasanai Rok soya kari nai tongdi tai comment like khedi hambai